sposa. Giolla, giolla baby, e la carina, la scova, la cucina, la lustra, il fogoler. E adesso che la gocciolta, tutti me di Simona, ma che brutta donna, che bepiga sposa. Parabon, si va, pellegrino, delinquente, cosa hai fatto disgraziato? La tua moglie incuriosita, Parabon, si va. La tua moglie incuriosita ha suonato il campanello. Se campassi anche 100 anni, Parabon si va, pellegrino non voglio più. Parabon si va, Parabon
esta bucareta, yo lo digo,
dragi prijatelji, dragi gosti, zahvaljujem gospođi Kseniji na još jednoj lijepoj knjizi, na jednom lijepom libru, a toga libra ne bi bilo da ni nešta naš učitelj Ivan Nino Zorović Škrivanelo potaknul kada je prišao ovamo na školu Nerezine obnovu folklora i počelo se je tuancat i svirit i kantat i eto, hvala Bogu, ni se fermalo do danas. A zahvaljujući folklornom društvu Studenac je čuda toga se spasilo i toga ne bi bilo da ni bilo društva i stvarno svaka čast.
autoru knjige Narodni folklor Nerezina, nerezinskom kroničaru, doktoru Julijanu Sokoliću. Pozivam gospodina Zlatana Zorovića, sina pokojnog Ivana Zorovića, nerezinskog učitelja i osnivača pokojnog društva Studenac 1953. godine. Quando aveva 15 anni. Bračni par Antonio i Marija Roza Beri, plesni par iz prvog postava nerezinskog folklora. Molimo ih da nam se pridruže. Pozivamo gradonačelnika grada Malog Lošinja, gospodina Garija Kapelija. No. Pozivam direktoricu turističke zajednice grada Malog Lošinja, gospođu Đurđicu Šimičić. Radio Mali Lošinj, Radio Jadranka. Pozivamo gospođu Martu Fazlić. Pozivamo predstavnike folklornog društva Pazin iz Pazina. Pozivam predstavnike folklornog društva Orlec iz Orleca. Pozdravite mi Marija sila. Neka on zdravi brzo. Nažalost nije pristano. A sada ćemo malo u ležernijem tonu nastupiti dalje. Neki znaju za ovaj del programa, neki malo manje, a neki će ju tek saznati. Pomislite samo malo koliko se toga pasa u 60 let nekoga društva. Ja moram za sigurno govoriti samo o zadnjih 20.
Tu je bilo zgubljenih kalcet i berit, zaboravljenih košuji, vardapoli. A pamtimo i nastup Prezmeha. Hvala Orlecu, našim vernim prijateljima, pa su oni uskočili i pomogli to. Sve je prije bilo to lagije, ma je bilo i let manje. Tako su počele z letami i po stoli žujit, i noge padati na ticat. Ne zna se zač, ma i nošnje su bile sve manje, vajda radi slaboga materijala, kako se to pralo, pa onda se stiskalo više čana. Dobro je to, ma kada su po palku počele leteti dentijeri, prišlo je vreme da se zamislimo za budućnost našega folklora. Neki članovi su se šubito hitili doslovno na delo. Rezultat je svim vidljiv egolo. Svi su se hitali, rivali, ma jednu članicu folklora jednostavno nije bilo moguće preteći. To je pravo čudo za ove prilike. Za sve operene, šumprešane i kizna koliko put prešijene nošnje, i to onda puta 4. Za sve je to zaslužna naša Sandra. Samo znate, Sandra je jedan mali znak pažnje od cijeloga folklora, hodi vam. I puno zdravlja i veselja. Jednostavno, ne morate se stići. Bravo. Izvolite nam. No to nije sve, nastavljamo dalje. Na samom kraju valja istaknuti da među ovdje prisutnim članovima Folklornog društva Studenac mnogi slave svojih prvih 5, 10, 15, 20 i više godina plesačkog staža. Ali jedno posebno i najveće hvala svakako moramo uputiti našim Robertu i Marini Polonio iz Osora, koji danas bilježe ni više ni manje nego 40 godina vjernosti, truda, odricanja i aktivnosti u Folklornom društvu Studenac, često puta stavljajući u drugi plan čak i svoje privatne obveze. Zamislite samo koliko su puta otplesali Milo Drago i Račić, koliko puta otpjevali Oj studenče. Hvala vam od srca. To nije sve. Pozivamo nezamjenjivog člana folklora, našeg svirača Darija Kučića. Bez njega ni naš folklor ne bi mogao funkcionirati, jer on kad i ne može, kaže da može. Zato mu veliko hvala. Samo resme kamo morate, ne da Hvala Dario još jedanput. I jedna informacija za sve vas. Na trgu je postavljen stol gdje možete nabaviti danas predstavljenu knjigu Narodni folklor Nerezina. Svi bivši i naravno sadašnji članovi Folklornog društva Studenac imaju pravo da ju dobiju besplatno. Hvala. I na samom kraju slijedi nastup današnjih slavljenika Folklornog društva Studenac sa naša već tradicionalna dva plesa Milo Drago i Račić.